Wa alaika, bân anetteppaghina sampèyan, bil ihtirazi, kalabân ajâgâ, anin najasati, dâri bânnya'-bânnya' parkara najis, kulliha, sakabbhiyânna najasat. Fa idza asabaka, maka nalèkana nomèbâ nèka dâ' ka sampèyan syai'un, ponapa sèttong-sèttong, minha, dâri najasat, ma'ar rutubati, asartana becca. Mon becca, mon ta' becca kan ta' ngallè. Fabadir bi ghaslihi, maka dhulina sampèyan kalabân amessoè ka'dissa' èngghi syai'. Wa idza asabatka, bân nalèkana tomèbâ kadâ' sampèyan janabatun ponapa junub. Fabadir, maka dhulina sampèyan bil ightisali kalabân hadus fil hali dâlem bâkto sanalèka. Anapa? Fa innal junuba, maka saongghuna pasèra orèng sè junub, matrudun, panèka sè ètolak, an hadratillah, dâri hadratillah, ajunna Allah. Walidzalika, bân karna ka'dinto, hurrima alaihi al-labtsu, èharamaghi alaihi ing atassa junub, al-labtsu ponapa neng-enneng fil masjid, è dâlem masjid, wa tilawatil Qur'an, bân èharamaghi pasèra junub, wa tilawatil Qur'an, bân tilawatil Qur'an, maos Qur'an, haram, ya. Wa qad warada, bân ongghu-ongghu dâteng ponapa keterangan hadis, yani. Annal malaikata, ponapa saongghuna pasèra para bânnya'-bânnya' malaèkat, la tadkhulu, panèka ta' maso' kabbhi malaèkat, al-baita, dâ' ka bait, dâ' ka roma, alladzi, nyatana roma, fihi, panèka sè bâdâ dâlem roma, junubun, dhinèng orèng sè junub. Wa idza dzahabatil malaikatu, bân nalèkana ondur pasèra bânnya'-bânnya' malaèkat, ja'atis syayatinu, maka dâteng apa bânnya'-bânnya' sètan, min kulli nahiyatin, dâri sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' penjuru. Dâri sakabbhiyânna penjuru, dâteng, iyâ, tadâ' malaèkat sakalè, kana' yubu' kobbu'. Wahdhar, bân tako' sampèyan, an ta'kula, dâ' kodhu ngakan pasèra sampèyan, au tanama, otabâ sarèn sampèyan, wa anta, bân hal dhina sampèyan, junubun, panèka junub. Fatata'arradu bidzalika li afatin adidah, maka abhâbhârraghi otabâ anyebab, tata'arrad, ka'dinto abhâbhârraghi otabâ bisa narèma ka abâ'. Nah, narèma pasèra sampèyan bidzalika kalabân ka'dissa' ngakan otabâ tèdung dalam keadaan junub, li afatin, èkaandi' bânnya'-bânnya' panyakèt, adidah, sè acem-macem. Fa in ajazta, maka lamon apes sampèyan lo ta' bisa polè sè adusa, anil ightisali, dâri adus, fil hali, dâlem sanalèka. Mon la ta' bisa polè, fala ta'jaz, maka jhâ' mara, fala ta'jiz, maka jhâ' apes pasèra sampèyan, an ghaslil farji, dâri amessoè farji, wal wudu, bân awudu. Bessoè pas awudu. Nèka palèng sakonè'èng mon tèdungnga, mon orèng junub. Wa alaika, bân anettepna sampèyan, bi tajdidil wudu'i, kalabân nyar-nganyarè wudu. Li kulli faridatin, èkaandi' sabbhân-sabbhân fardhu. Wajtahid, bân usaha'a sampèyan, alla tazala, dâ' kodhu ta' sèr-ghèsèr pasèra sampèyan, ala taharatin, ing attasè soccè. Wa jaddidil wudu'a, bân anyar-nganyarna sampèyan al-wudu'a dâ' ka wudu, kullama ahdatsta, è bila-bila hadas pasèra sampèyan. Fa innal wudu'a, maka saongghuna ponapa wudu, silahul mu'mini, panèka sanjhâtana orèng mukmin. Wa mata kana silahu, bân è bila-bila kana bâdâ silahu ponapa sanjhâta, hadiran, panèka hadir, yakni è sambi. Lam yatajasaril aduwwu 'alad dunuwi minka, maka ta' bângal al-aduwwu sapa moso 'alad dunuwi ing attas masemma' minka dâri sampèyan. Mon sampèyan peddhângnga ta' è sambi, iyâ èkarumbung bi' sètan, mosona nèka sètan. Wa qad ja'a rajulun, bân ongghu-ongghu dâteng pasèra sèttong orèng lakè' ila Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, dâ' ka Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili, sè andi' thariqah Syadziliyah. Yas'aluhu, halè atanya rajul hu dâ' ka Abul Hasan Asy-Syadzili. An yu'allimahul kaimiyya, dâ' ka kodhu ngajhâri pasèra Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, hu dâ' ka ka'dissa' èngghi rajul al-kaimiyya, dâ' ka ilmu kimia. Fa amara, maka amokon pasèra Abul Hasan Asy-Syadzili, maka amokon hu dâ' ka sè rajul asy-syaikhu pasèra syekh. An yuqima, dâ' kodhu mukim neng-enneng. Indahu, è sèdina syekh, sanatan, è dâlem sataon, kodhu neng-enneng. Iyâ la, bi' ko' èajhâna lagi kèng neng-enneng dinna' sataon. Wa syarata, bân asyarattaghi Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili alaihi ing attasè orèng, an yatawadda'a, dâ' kodhu awudu pasèra orèng, kullama ahdatsa, è bila-bila hadas pasèra orèng, wa yusalli, bân asolat pasèra orèng, rak'ataini, dâ' ka duwâ' raka'at. Kor, kakè salama bâdâ dinna', ta' ollè hadas, mon hadas kodhu ngala' wudu pas abhâjâng duwâ' raka'at. Wa wa'ada, bân ajhânjhi'i pasèra Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili hu dâ' ka ka'dissa' èngghi orèng, rak'ataini, dâ' duwâ', ta'lima, dâ' ka ngajhâr, ba'da dzalika, sabâlina. Ollè sataon, marè sataon engko' èajhâr. Orèng nèka ngetes. Jâ' ulama nèka wah mènta ajhâr ilmu kimia. Falamma kamulat, maka samangsana samporna as-sanatu ponapa sataon, dzahaba dzalikar rajul ila bi'rin yastaqi minha ma'an. Dzahaba, maka mangkat dzalikar rajul, ponapa ka'dissa' nyatana orèng lakè' ila bi'rin dâ' ka sèttong somor, yastaqi halè amondhut pasèra rajul, minha dâri èngghi bi'r ma'an dâ' ka aèng. Fatala'ad dalwu mamlu'an dzahaban, maka ombâr ponapa tèmbhâ. Mamlu'an hale sè èpossa'è dzahaban dâri ara-ara emmas wa fiddatan otabâ salaka. Fasabbahu maka anyèlèn pasèra rajul hu dâ' ka ka'dissa' èngghi dzahab bân fiddah fil bi'ri neng è somor. Zuhdan fihi karna zuhud, lo' senneng fi dâlem èngghi dzahab. Wa ja'a bân dâteng pasèra rajul ila syekh dâ' syekh. Fa akhbara maka ngabarraghi pasèra rajul hu dâ' ka syekh. Faqala maka adhâbu. Lahu è kandi' ka'dissa' èngghi rajul asy-syekh pasèra Syekh Abul Hasan. Qad sirta ongghu-ongghu ampon dhâddhi sapa bâ'na. Al-ana satèya kullaka sakabbhina bâ'na, kulluka sakabbhina bâ'na. Kaimiya apa nèka kimia. Wa nasabahu da'iyan ila Allah, bân majâgâ pasèra Syekh hu dâ' ka ka'dissa' èngghi rajul da'iyan hale sè angajhâk ila Allah dâ' ajunanna Allah. Yakni la ta' bhuto. Wa alaika bân anettepna sampèyan bi sholati rak'ataini kalabân asolat dua rakaat kullama tawadda'ta è bila-bila awudu pasèra sampèyan. Fa in lam taqdir maka lamun ta' mampu pasèra sampèyan an tudawima dâ' kodhu alanggengngaghi sampèyan ala taharah dâ' ngatasè taharah, soccè. Fajtahid maka usaha sampèyan alla tada'aha dâ' kodhu ta' ninggal sampèyan ha dâ' ka taharah. Indal julusi nalèkana duduk fil masjid neng masjid wa qiraatil Qur'an bân maos Qur'an wal ilmi bân ajhâr ilmu wal qu'udi bân toju' li dzikri ngangghuy dzikir wa nahwi dzalika bân saompamana ka'dissa' èngghi ka'dissa' julus bân samacemma qiraatul Qur'an wal ibadah dâri bânnya'-bânnya' ibadah. Loh, orèng maos Qur'an napa andi' wudu? Bhunten. Nyèddhing sè napa andi' wudu. Tapè kanto mon ta' bisa bâ'na dawamul wudu, maka jhâ' sampè' adina'aghi è dâlem setiap-setiap toju' along-polong neng tempat sè bâdâ ghânjhârânna, kecuali bâ'na awudu. Dan bâri' orèng dawamul wudu ka'dinto sareng Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' perlindungan khusus, andi' senjata khusus, bhâsana ka'dinto èkoca' andi' senjata, serta orèng dawamul wudu sareng ajunan Allah ka'dinto, kaya kissana Nabi Musa nyang bâri', "Fala yalumanna illa nafsak." Sè nomer dua, orèng pan marè wudu sè anjurannaghi kaangghuy salat dua rakaat, karna ka'dinto maghâmpang orèng ka'dinto kaangghuy ètonton maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Kissana, salat sunnat wudu ka'dinto bânnè pakonan Rasulullah, iqrar. Sèttong saat Rasulullah ka'dinto neng è sowarghâ, mè' pas ngèdhing sowarana sandhâlla Sayyidina Bilal. Panggil, "Bilal, èngghi Rasul, apa bâ'na sè èkalako? Bâ'na ghi' odi' bi' sèngko' mè' sowarana sandhâlla èkèdhing bâdâ neng è sowarghâ." "Bhunten, Rasul. Abdhina tadâ' sè èkalako. Kèng karo dân kaulâ bân marè awudu nèka pas asolat dua rakaat." Oh, nèka èkoca' iqrar. Jhughân èghâbây dalil sareng ulama, sanaos tadâ' anjuran dâri Rasulullah, sahabat ka'dinto ngalakonè jika ka'dinto di bawah naongan dalil-dalil syariat. Maka dhâbuna ulama, èkawaris ghâmpang ètonton dâ' ka sowarghâ. "Wa idza tawadda'ta," bân nalèkana awudu pasèra sampèyan, "aw ightasalta," otabâ adus sampèyan, "fahdhar," maka tako'a sampèyan, "an taqtasira," otabâ jhâuna sampèyan, "an taqtasira," dâ' kodhu ngala' cokop sampèyan, "alal fardhi," ing attasè fardhon, kor la essa, penting kan essa wudu, bhunten. Wudu ka'dinto cè' pentingnga kaangghuy nyambi kaulâ bân panjhennengngan nalèkana asolat, hadir nalèkana asolat. Mon orèng awudu ka'dinto samporna, engko' mabersè abâ' kèng niyat terro apangghi Allah, terro matora ka Allah marèna, nèka dâlem solat ta' èkawaris hadir. Alal fardhi min dzalika, dâri ka'dissa' adus bân wudu. Bal bâli yanbaghi patot an tuhafidha, dâ' kodhu ajâgâ pasèra sampèyan ala sunani ing attasè bânnya'-bânnya' sonnat wal adabi bân bânnya'-bânnya' tatakrama. Ala nahwi ma ing attasè saompamana bârâng bâlâgha sè dâpa' ponapa ma kadâ' sampèyan min ghuslihi dâri adus Rasulullah wa wudu'ihi bân wudu'na Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manabi adusa, atas riwayat sè dâpa' dâ' ka dân kaulâ, ka'dinto mowang dâ'-keddâ' tor-kotor, kong-langkong neng è sau'atain, yakni akèla. Marè ka'dinto, beliau ka'dinto awudu. Wudu'uhu lis-shalah, akadhi wudu Rasulullah kadhi shalat, samporna. Cuman è dâlem sèttong riwayat beliau wudu nèka lo' massowè soko, è dâlem riwayat laèn massowè soko. Dhâddhi massowè soko atau ta' massowè soko nèka ta' masalah. Marè ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam massowè cèthak. Massowè cèthak sè ta' mabâcca dâ' ka bâdân, berarti nondhu'. Sèram cèthak berarti nondhu'. Marè ka'dinto, pas messowè bhâdhân sè kanan tello kalè, bhuru pas bhâdhân sè kacèr tello kalè. Nèka samporna. Tor kadhâng sè kanan di adâ' tello kalè, di budi tello kalè, di adâ' tello kalè, di budi tello kalè. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awudu. Akadhi sè dâpa' dâ' ka dhân kaulâ ghi' ka'dinto, bânnya' riwayat. Sè partama, messowè tanang. Ketika wudu, itu messowè tanang. Bân tasbik. Kan marè tasbik messowè tanang ka'dinto, pas ngala' siwak, asiwak. Dâri messowè tanang bân asiwak nèka molaè aniyat, niyat kaulâ ngalakonana sonnata wudu. Marè asiwak, ka'dinto pas mor-kemmor. Mor-kemmor tello kalè, marè ka'dinto nyerghu' aèng tello kalè, bân nyemburraghi aèng èlong tello kalè. Tor kadhâng ka'dinto nyerghu' bân aèng èlong nèka èpapolong, tor kadhâng èpapèsa. Ala kulli hal, ka'dinto padâ bâdâ riwayat kabbhi. Marè ka'dinto, kita tanto ghellâ' ketika mocca tanang nèka maca bismillah, nèka tasmiyah nèka sonnat. Nèka terros amolaè ngala' aèng dâ' ka mowa. Nèka aniyat awudu. Bân samporna sakalèyan. Ngala' sakalèyan polè, du kalè, tello kalè. Bân marè, bhuru ka'dinto, èssè aèng, pajhâlân, paghenna' kabbhi. Marè sakalèyan, tello kalè, kacèr, tello kalè, iyâ. Marè ka'dinto wudu nèka, anu, ngala' aèng anyar. Riwayat khilaf, bâdâ sè adhâbu riwayat Sayyidina Utsman bân Sayyidina Ali ka'dinto, bâdâ sè tello', bâdâ sè sèttong, sè mowa. Bâdâ bân sèttong. Kecuali budak, orèng nèka sakalèyan ka budi. Cokop. Marè ka'dinto pas tello kalè ka kopèng. Pamaso' nèka di budi, nèka pamaso' pajhâlân, pajhâlân, pajhâlân. Tello kalè. Marè ka'dinto ngala' aèng polè, pas nèka èkoca' istidhar. Sonnat, oh. Nèka èosap. Marè ka'dinto ngala' aèng polè, nèka menurut mazhab ta' sakabbhina nèka. È dâlem kitab Imam Ghazali nèka sonnat lagi, Pak. Nèka ka'dinto èpabâca. Oh, maca aèng soko. Wa yanbaghi, bân patot, an taghtasila, ponapa kodhu adus pasèra sampèyan, fi ba'dil awqati, dâlem satengngana bânnya'-bânnya' bâkto. Bi niyatin nadhafah, kalabân niyat asè bersè. Wa illam tusibka, bân sanajjân ta' tomèba ka dâ' sampèyan janabatun ponapa junub. Bâdâ sabâgiyân bâkto sampèyan lakar la èsonnataghi kaangghuy adus, niyat bersè. Wa qad warada, bân ongghu-ongghu dâteng, al-hatsu, ponapa adorong, fis sunnati, dâlem hadis, alal ightisali, ing attasè adus, yaumal jum'ah, è arè Jumat, li hadiriha, è kandhi orèng sè hadir dâ' ka ka'dissa Jum'ah. Orèng sè hadir dâ' ka Jum'ah èsonnataghi kaangghuy mandi ghâllu. Termasuk orèng marè ngadusi mayyit, nèka sonnat adus. Sonnat. Fa alaika bihi, maka antemma sampèyan bihi kalabân ightisalu yaumal jum'ah. Wa huwa, bân dhinèng ka'dissa al-ightisal yaumal jum'ah kafin, panèka nyokopè, fit tandzif, è dâlem mabersè. Lakin tatapèna fi ba'dil awqat wa fi haqqi ba'dil ashkhas. Tapèna fi ba'dil awqat, è dâlem satengngana bânnya'-bânnya' bâkto, wa fi haqqi ba'dil ashkhas, bân è dâlem hakka sabâgiyân bânnya'-bânnya' orèng. Napa maksod tersebut? Samènggu nèka mandi sakalèyan nèka, nèka èkoca' cokop neng sabâgiyân bâkto. Bilâ sabâgiyân bâkto sè maksod? Sabâgiyân bâkto sè èmaksod neng musim cellep. Mon è Turki, sampèyan lo' bisa mandi bân arè. Orèng Turki ka'dinto justru anga'-anga' bâdânna mon. Ana apa cellep, bu, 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 bu. Malah musim-musim dingin. Wa fi haqqi ba'dil ashkhas, è dâlem hakka sabâgiyân bânnya'-bânnya' bâ'ân orèng. Bâdâ sabâgiyân orèng lekkas ojhâng, bâdâ sabâgiyân ta' lekkas ojhâng. Sè ta' lekkas ojhâng ka'dinto, ghi' ka'dinto biyasana bisa cokop mandi samènggu sakalè. Mon kaulâ bân panjhennengngan daerah tropis, neng sakejjhâ' nèka langsung ojhâng. Alhamdulillah. Nah, karena daerah tropis bânnya' aèng jhughân. Wa idza faraghta, bân nalèkana rampong pasèra sampèyan minal wudu'i, dâri wudu', wa kadza, bân sapanèka jhughân al-ghuslu, al-ghuslu adus. Faqul, maka ngoca' sampèyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Wa alaika, bân teppa'na sampèyan, bil muhafadhati, kalabân ajâgâ otabâ anettepè, ala ada'is sunnah, ing attasè ala adabis sunnah, ing attasè bânnya'-bânnya' tatakramana sunnah. Zahiran, dâlem zahir, wa batinan, bân batinan, wa adatan, bân è dâlem kabiyasaan, wa ibadatan, bân ibadatan. Takmulu lakal mutaba'ah, maka samporna laka è kadhi sampèyan al-mutaba'ah, ponapa anoro'. Wa yatimmu bân samporna laka sampèyan, laka è kadhi' sampèyan al-iqtida'u ponapa anoro' bi Rasulillah kalabân Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulir rahmah nyatana Rasul kabellasan wa nabiyil huda bân nabbhi pètodhu. Sampèyan apapun yang ingin dilakukan, tata krama sè dâteng dâri Al-Qur'an, dâri hadis, ka'dinto laksanakan. Entah ka'dinto adat, entah ka'dinto ibadah, entah zahir atau batin. Napa adat bân ibadah? Bâdâ lalampada Rasulullah nèka adat. Tapè adat sè bhâghus. Mon ètoro' sampèyan, yakmulu fis sunnah, yakmulu fil ittiba' wal iqtida'. Dâremma contona ngakan, ngakan nèka adat. Kaifiyah. Tapè ketika sè nyonto'aghi ajunan Rasulullah, oke, ta' masalah. Sakalangkong jhughân akalambhiyân potè. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senneng. Nèka èkoca' adatun min adabis sunnah. Wa in sarraka bân lamon masenneng kadâ' sampèyan an takuna ponapa kodhu bâdâ sampèyan minas siddiqin, apa nèka satengnga dâri bânnya'-bânnya' as-siddiqin. Siddiqin orèng sè jujur è dâlem alako ponapa sè dâteng dâri ajunan Rasulullah. As-siddiqin ka'dinto dârâjhâddhâ è bâbâna anbiya. Ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasy-syuhada'i was-shalihin. Dhâddhi, è bâbâna anbiya, pas syuhada, pas as-shalihin. Dhâddhi, as-siddiqin nèka dârâjhât sè tèngghi. Fala tadkhul, maka jhâ' maso' pasal sampèyan fi syai'in, è dâlem sèttong-sèttong minal adati, dâri bânnya'-bânnya' adat kabiyasaan, fadlan, kalabân lebbi anil ibadati, dâri bânnya'-bânnya' ibadah. Hatta tabhatsa, sampè' anètè pasal sampèyan, wa tanzura, bân ngolatè sampèyan, hal dakhala fihi Rasulullah, ponapa maso' fi, è dâlem ka'dissa' èngghi syai', Rasulullah, pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au ahadun, otabâ sala sèttong orèng minas sahabatil a'immah, dâri bânnya'-bânnya' sahabat, sahabat al-a'immah sè dhâddhi imam. Fa in lam tajidhum, maka lamon ta' nemmo pasal sampèyan hum dâ' Rasulullah bân para sahabat, dakhalu, halè maso' pasal sahabat bân Rasulullah fi dâlem syai', ma'al qudrati, asal tadâ' mampu, jhâ' alako Rasulullah bisa. Jhâ' alako para sahabat ka'dinto bisa, kèng tadâ' sè alako lambâ'. Bhender tadâ' keterangan halal haram, adâ' keterangan èlarang èollèyaghina, coma secara noro' dâ' kaangghuy dhâddhi siddiqin kaulâ bân panjhennengngan, fa amsik anhu, maka anahana sampèyan anhu dâri ka'dissa' syai', jhâ' kalako. Wa in syamilathul ibahah, bân sanajjhân mencakup hu dâ' ka ka'dissa' syai' al-ibahatu, panèka ollè, ponapa ollè, walaupun nèka èollèyaghi secara hukum. Apa napa sebab? Fa innahum, maka saongghuna pasal kabbhi sahabat bân Rasulullah, ma amsaku, panèka ta' anahan pasal kabbhi sahabat Rasulullah, anhu dâri syai' illa li khairin, angèng karna kabhâghusân, alimu sè onèng pasal kabbhi Rasulullah bân sahabat, hu dâ' ka khair, fi tarki, dâlem anèngghâl ka'dissa' èngghi syai'. Asy-syai'. Wa in ra'aitahum, bân lamon nèngalè pasal sampèyan hum dâ' kabbhi sahabat otabâ dâ' ka Rasulullah, dakhalu, panèka halè maso' pasal kabbhi Rasul bân sahabat fihi dâlem syai', fa'rif, maka onèng sampèyan awwalan, è dâlem partamana kaifiyat dukhulihim, dâ' carana maso'an kabbhi ka'dissa' sahabat sareng Rasul fihi dâlem syai'. Waqtadi, bân anoro'a sampèyan bihim kalabân kabbhi sahabat bân Rasul fi dzalika, dâlem ka'dissa' kaifiyah. Mon onèng, enjâ' lambâ' ro sahabat rèya toman adhâ'âr rèya. Sahabat Rasulullah adhâ'âr dâ' ka nèka. Mon onèng sampèyan dâ' nèka, jhâ' langsung kalako. Dâ' remma carana Rasulullah adhâ'âr korma. Dhâ'âr korma ca'èpon, dhâ'âr, marè dhâ'âr, pas èsabâ' nabi dâ' kandhâ'ân, èsabâ' dâ' kandhâ'ân. Bânnè tegghu' dâri attas, tegghu' dâri èsabâ'. Lagi pas èsabâ'. Wa qad amsaka, bân ongghu-ongghu anahan ba'dul ulama, pasal satengngana bânnya'-bânnya' ulama, an aklil bittikhi, dâri angakan bittikh. Napa bittikh? Sè mèra samangka. Samangka. Wa qala, bân adhâbu pasèra èngghi ba'dul ulama nèka, qad balaghani, ongghu-ongghu dâpa' nèka ka kaulâ, annahu, ponapa saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akala, panèka dhâ'âr pas Rasulullah dâ' ka bittikh, walakin, bân tatapèna, lam yablugh, ta' dâpa' nèka ka kaulâ, kaifiyatu tanawulihi, ponapa carana adhâ'ârra Rasulullah lahu è kadhi' bittikh. Falidzalika, maka karna ka'dinto, atruku, anèngghâl pasèra qauluhu dâ' ka ka'issa' aklul bittikh. Kaulâ ta' ngakan, bânnè kèng ta' ngakana, kèng kaulâ lo' onèng dâ' remma carana Rasulullah dhâ'âr. È dâlem nèka kan èjellassaghi dâlem Tibbun Nabawi. Bittikh, setiap dhâ'ârân ka'dinto èsèfatè. Sèfat anèka, sèfat dhâ'ârân burudah, cellep. Sèfat dhâ'ârân panas. Syekh Muhammad neng è Mekkah nèka ta' toman tapangghi kalabân durin. Sèttong sa'at entar ka Kalimantan. Entar Kalimantan, marè dâ' nèka molang neng bulân pasa. Beliau acarèta sè entar ka Kalimantan. Engko' entar Kalimantan, alhamdulillah, entar ka Indonesia. Akadhâ padâ rèng Arab, rèng Arab nèka. Entar tao nèng orèng Indonesia kan ngèdingngaghi. Èngghi neng pangajiân nèka, waktu ajiân. Alhamdulillah. Wah, engko' èngghi caca Madhurâ. Penompa' èngghi speed, penompa' kapal kènè' santa' dhiyâ, jol-gunjol. Adâ' bi' engko' èbâca kabbhi, ayat kursi, ano kabbhi, polè semma. Santrè ngalakka kabbhi. Di antara sè parlo sè èkakandhâ'â, èngghi ka'dinto, engko' èberri'i kakanan dhurin. Beliau adhâbu, dhurin jârèya ibarat tentang dhâ'ârân kakanan sèfetta fanas. Nèka biyasa. Dhâddhi manabi orèng Arab itu, sèfetta kakanan dhiyâ cellep napa panas. Kerrèng napa becca. Terros nèka bâdâ bahasan. Karena è dâlem kaifiyah, è dâlem kaifiyahna ka'dinto. Èngghi termasuk beliau cerita, "Encang mon terro ta' sakè' tabu' panassa, kodhu berri' aèng kolè'èng wa ènom." Manabi nyongngo' è dâlem At-Tibbun Nabawi, setiap dhâ'ârân sè èdhâ'âr Rasulullah nèka seimbang. Nèka sifat buruda, èpacampor kalabân nèka, marè adhâ'âr nèka, adhâ'âr nèka, nèka bâdâ keterangan. Dâlem Tibbun Nabawi. Akadhi è dâlem kètab Imam Ibnu Qayyim, dâlem Tibbun Nabawi. Maka saka'dinto sè èkamaksod, bânnè kor ngakan bittikh, bâdâ mekanisme, bâdâ carana. Bilâ bâktona sè cocok, lambâ' Rasulullah mon marè adhâ'âr bittikh, adhâ'âr napa, napa ollè bittikh campor, marèna langsung susu, bân laèn samacemma. Nèka ba'dul ulama. Èngghi lo' dusa dhâ' kaulâ bân panjhennengngan ngakana bilâ bhâi, dhâ'âr ma bhâi, sè pentèng la halal. Nèka kèn mon terro dâpa' dâ' ka darajatus siddiqin fil iqtida' bin Nabi. Darajatus siddiqin è dâlem noro' dâ' sakabbhiyânna sè dâteng dâri Nabi. Wa qad taqaddama fima qablu, fima qabla hadzal fasli wa ya'ti fima ba'dahu insyaallah ta'ala nubdatun minal adabi allati tata'akkadul muhafadzatu 'alaiha fil ibadah. Bân ongghu-ongghu ampon kaadâ' fima dâlem bhârâng qabla hadzal fasli, sabellum apa nèka nyatana fasal, wa ya'ti bân bhâkal dâteng. Fima dâlem bhârâng ba'dahu sè samarèna ka'dinto fasal, insyaallah lamon kasokan pasal Allah Ta'ala, nubdatun ponapa sabâgiyân. Minal adabi, dâri bânnya'-bânnya' tata krama, allati nyatana adab tata'akkadu sè muakkad, sè dhâddhi koko, kowat anjuranna, al-muhafadzatu ponapa ajâgâ 'alaiha ing atase ka'dissa adab fil ibadati dâlem bânnya'-bânnya' ibadah. Wa nadzkuru bân bhâkal anyebbhut pasal kaulâ al-ana bâkto samangkèn fi hadzal fasli dâlem panèka nyatana fasal nubdatan dâ' ka sabâgiyân minal adabi dâri bânnya'-bânnya' tata krama allati nyatana adab yanbaghi sè patot al-muhafadzatu ponapa ajâgâ 'alaiha ing atase adab fil adati dâlem bânnya'-bânnya' adat. Dhâddhi bâdâ adab è dâlem ibadah, bâdâ adat è dâlem adat. Sakabbhiyânna adab ka'dinto mon dâteng dâri Rasulullah, kaulâ bân panjhennengngan bân dâri para sahabat, mondhut ngala'. Fanaqulu, maka adhâbu pasal kaulâ, i'lam, onènga sampèyan, anna man hafadha fi adatihi, dâ' saongghuna pasal orèng hafadha panèka ajâgâ pasal man fi adatihi, è dâlem bânnya'-bânnya' kabiyasa'anna Ghustè Kanjeng Nabi. Ay, bânnè. Fi adati, dâlem bânnya'-bânnya' kabiyasa'anna man. Alal adabin nabawiyyah, ing atase bânnya'-bânnya' tata krama sè bhângsa kanabiyan, hafidhahullahu, maka ajâgâhu dâ' ka man Allah sallallahu minat ta'addi, dâri ngalèbâti otabâ ngondhuri otabâ bitalebbi ila ma dâ' bhârâng wara'aha sè è budina ka'dissa adah, minal a'mali dâri bânnya'-bânnya' amal wal akhlaqi bân bânnya'-bânnya' akhlak ar-radiyah sè èna, sè mabâng. Orèng mon ghellem ajâgâ tata krama adâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, nèka èkawaris orèng ka'dinto malarat sè angondhurraghina, sè alakowa parkara sè ta' cocok. Amal-amal bân akhlak-akhlak sè èna sè mabâng. Èkawaris, èjâgâ bi' Allah, jâ'. Wa hasala bân hasèl pasèra èngghi man alal masalih, ing atase bânnya'-bânnya' kabhâghusân, wal manafi'i bân bânnya'-bânnya' kamanfaatan ad-diniyah sè bhângsa aghâma, wad dunyawiyah bân sè bhângsa dhunnya. Allati nyatana ka'dissa masalih wal manafi' ja'ala sè adhâddhiyâghi hadâ' ka masalih wal manafi' Allah pasèra Allah Ta'ala. Bi hikmatihi, kalabân hikmana Allah, fi tilkal umuri, dâlem ka'dissa nyatana bânnya'-bânnya' parkara al-adiyah sè biyasa. Sè ka'dimma kabhâghusân bân manfaat nèka bi' Allah lakar èsabâ' Sè ka'dimma mon adat nèka èkalako bhâkal èkaollè. Dhâddhi, èghântongaghi ka adat. Wa man sarrahu, bân dhinèng pasèra orèng sarra panèka mabhunga hu dâ' ka man an takmula ponapa kodhu samporna lahu è ka'dinto man al-hurriyatu ponapa kamardhika'an wat taharah bân kasoccèan min adnasil hudutsil basyariyah, dâri bânnya'-bânnya' kotoran, bânnya'-bânnya' bâgi'na kamanussa'an. Falyaj'al, maka bhâdhâ adhâddhiyâghi napa sè orèng harakatihi dâ' ka bânnya'-bânnya' ghulina èngghi orèng wa sakanatihi bân bânnya'-bânnya' neng-enneng orèng fi zahirihi è dâlem zahir orèng wa batinihi bân dâlem orèng madbutatan dâ' ka sè èpalanggherri otabâ èdhâsarè èbâtessè bil qanuni syar'i kalabân undang-undang sè bhângsa syara'. Orèng mon terro betul-betul leppasa dâri panyakètta manossa, sèfat hayawaniyana, maka setiap ghuli bân neng-enneng, lahir bân batin, kodhu èbâtessè otabâ èberri'i peraturan undang-undang sè sesuai bân syara'. Tabi'atan sè anoro' li isyarati syar'i wal aqli, è ka'dinto pètodhuna syara' wal aqli bân akal. Wa kaifa ma waqa'a dzammul 'adati 'ala lisanis sufiyah, bân halè kadhi ponapa abisaos. Waqa'a tumèba dzammul 'adati ponapa nyella bânnya'-bânnya' kabiyasa'an. 'Ala lisanis sufiyah, ing attasè lisanna orèng-orèng sufi. Fal maqsudu, maka dhinèng sè maksod bihi kalabân dzammul 'adat, ad-dukhulu panèka maso' fiha è dâlem 'adat, 'ala muqtada syahwati, ing attasè ajhâkna syahwa wal hawa bân hawa nafsu. Wal istirsali ma'aha bân anorotaghi ma'aha asartana syahwa. Duna muhafadhatin tanpa ajâgâ 'alal adabi syar'iyyah, ing attasè bânnya'-bânnya' tatakrama sè syara'. Mon bâdâ orèng sufi nyella ngakan, mon bâdâ orèng sufi nyella tèdung, nèka sakabbhiyânna sè ècella nèka mon ta' sesuai bân tatakrama syara'. Maksodda, wa kaifa ma waqa'a dzammul 'adat. Kan biyasa, ta' ollè nèka. Ta' ollè ka dhunnya-dhunnya apa, anu, bân sakabbhiyânna dhâbuna Imam Al-Munawi. Sakabbhiyânna dalil sè anoduwaghi bahwa dhunnya ècella, bân sakabbhiyânna dalil sè anoduwaghi bahwa dhunnya èalem, sè ècella lamon dhunnya ka'dinto anarèk jhâu dâri Ghustè Allah, sè èalem mon dhunnya ghellâ' anarèk semma' dâ' ka Ghustè Allah. Kèng sa' biyasana, orèng paladhi' dhunnya nèka jhân jhâu. Kawâjibhânna asokkor, kawâjibhânna asadaka, kawâjibhânna abhânto nèka ta' patè. Wa qad qala Hujjatul Islam fil Arba'in al-Asl. Arba'in al-Asl, usul, usul nih. Arana Imam Nawawi, Al-Usulul Arba'in, Arba'in Al-Usul. Wa qad qala, bân ongghu adhâbu pasèra Imam Ghazali, Hujjatul Islam fil Arba'in Al-Usul, dalam Arba'in Al-Usul. Ba'da an hatha ala mutaba'ati Rasul, samarèna kodhu adorong pasèra Imam Ghazali ing attasè anoro' Rasul, wa nabbaha bân makènga' pasèra Imam Ghazali ala syai'in ing attasè sèttong-sèttong min asrariha, dâri bânnya'-bânnya' rahasiyana mutaba'ati Rasul. Hadza. Napa sè èdhâbuwaghi? Hadza dhinèng arèya. Anoro' Rasulullah kullu sakabbhiyânna hadza fil 'adati, è dâlem bânnya'-bânnya' adat. Sè pakon toro' nèka adat, adat nèka ya'ni kabiyasaan ngakan, tèdung. Wa amma fil ibadati, bân anapa dâlem bânnya'-bânnya' ibadah, fala a'rafu li tariki sunnah wajhan illa kufran khafiyan. Fala a'rifu, maka ta' onèng kaulâ li tariki sunnah, è ka'dinto orèng sè anèngghâl sunnat wajhan, dâ' ka jhâlân illa kufran, angèng kafir khafiyan sè samar. Napa kafir sè samar? Ta' kalowar dâri Islam, kèng orèng nèka ra'-para'a lo' endâ'â ka lalampana Rasul. Au humqan otabâ budhu jaliyan sè paddhâng. Fa'rif, maka onèng sampèyan dzalika dâ' ka'dinto. Sè èpakon noro' lalampa-lalampana Rasul ka'dinto nèka urusan dat-adat. Mon sè pas ala ibadah, pas bâdâ orèng ta' noro' lalampana Rasul, kaulâ mon ta' ngoca'aghi ka orèng nèka kufran khafiyan, ghi humqan jaliyan. Wa'lam, bân onènga pasèra sampèyan, annahu, dâ' saongghuna kalakowan, yanbaghi, panèka patot, laka, è ka'dinto sampèyan, an tusaddira, ponapa kodhu angabidhi sampèyan, jami'a umurika, dâ' sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' parkarana sampèyan, bismillahi, kalabân nyebbhut bismillah, ngakana bismillah, ngajhiyâ bismillah, tèdungnga bismillah. Fa in nasita, maka lamon soppas pasèra sampèyan, an tusammiya, dâ' kodhu maca bismillah pasèra sampèyan, fi awwalil amri, dâlem lu-ghâlluna parkara. Faqul, maka ngoca' sampèyan, idza tadzakkarta, nalèkana enga' sampèyan neng è tengnga otabâ co'-konco' akhèr, dâ' ka napal bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, kalabân anyebbhut asmana Allah è dâlem awwalla kalakowan wa akhiri bân akhèr kalakowan. Wajtahid, bân ausaha'a sampèyan, alla tadkhula, dâ' kodhu ta' maso' pasèra sampèyan, fi syai'in, è dâlem sèttong-sèttong, minal adati, dâri bânnya'-bânnya' kabiyasaan, illa bi niyatin shalihatin, angèng kalabân niyat shalihatin sè bhâghus. Napa? Tèdungnga aniyat bhâghus. Engko' malè kowat lagi, malè semangat, malè nyaman. Ngakana saka'dinto, ngènoma saka'dinto, jur-ngonjhurra saka'dinto. Aniyat. Engko' sakabbhiyânna adat. Adat nèka kabiyasaan manossa. Fa idza labista, maka nalèkana angangghuya pasèra sampèyan, tsaubaka, dâ' ka kalambhina sampèyan, fanwi, maka aniyata sampèyan, bihi, kalabân ngangghuya kalambhi, satra auratika, dâ' ka anotobhi auratta sampèyan, allati, nyatana aurat, amara, sè amakon ka dâ' ka sampèyan Allah, pasèra Allah, bisatriha, kalabân anotobhi èngghi aurat. Pan niyata ghâ' maso' kalambhi niyat notobhi aurat. Niyat ajâgâ maru'ah. Wabda', bân ngabidhâ sampèyan, bil yamini, kalabân sè kanan, tanang kanan pamaso' kadâ'. Fi nahwil gamisi, neng è saompamana gamis. Gamis nèka ca'na rèng Madhurâ jubah. Jubah nèka sè pekka tengnga, ka. Wa akhirha, bân mamodiyâ sampèyan, ha, dâ' ka yamin, fin naz'i, nalèkana anuccal. Mon èbukka' la sakacèr kadâ' bukka'. Warfa', bân matèngghiyâ sampèyan, izaraka, dâ' ka sarongnga sampèyan, wa qamisaka, bân gamissa sampèyan, ila nisfis saqi, sampè' saparona kèkèl. Jhâ' paghalidir ka bâbâ, tapè ghân saparona kèkèl. Fa in abaita, maka lamon ta' ghellem sampèyan, adhu, adâ' peddhâng pèya' buluna kèkèl nèka, apa sampè' ka kèkèl, saompamana ta' ghellem. Fala tujawizannal ka'b, maka jhâ' ngalèbâdhi ongghu sampèyan al-ka'b, dâ' tèl-pentèl soko, ta' ollè lèbât tèl-pentèl soko. Anapa? Nèka mon orèng sampè' bâbâ tèl-pentèl soko, è dâlem bhâsana hadis èkoca' isbal. Ma tahtal ka'baini minan nar. Dhâbuna Rasulullah, orèng sè asarongan otabâ akalambhiyân bân laèn samacemma è dibâna tèl-pentèlla soko duwâ', nèka èancam naraka. Dhâbuna ulama, nèka mon takabbur. Kèng lil khuyala, ghâ'-angghâ'ân. Mon bânnè lil khuyala, palèng sakonè'èng makro. Hokomma makro. Walil mar'ati, bân panèka èkaandi' rèng binè', irsalu tsaubiha, dhinèng mangibir kalambhina èngghi rèng binè' alal ardi ka bhumè, fi kulli nahiyatin, dhâri sabbhân-sabbhân pèngghir, qariban, halè sè semma', min tsulutsai dzira'in, dhâri duwâ' per tellona dzira'. Sadzira' ka'dinto 40 sentimeter. 40 sentimeter. Mon duwâ' per tello' berarti 27 sentimeter. Maksudnya napa? Pangibir ka tana. Apa asapowan? Èngghi asapowan tana. Teppa' ka calathong lagi. Èma'fu. Èma'fu, khusus rèng binè' nèka èma'fu. Dhâddhi ka, acora' ruwet mon è Mekkah nèka biyasa asapowan mancongan, nè'-binè'an. Yang teppa' ka Mekkah nè'-binè'an aghâlibir. Ta' èpeddhâng sokona jhâ' bâdâ nèng-kerennèngnga ta' peddhâng. Khal-khal bân samana. Dâ' remma dhâri ka mon la dâ' nèka rèng binè' kanto. Mangkè can bâri', ta' nemmo bâburuwân polè kabiyasaan ka'dinto napa ngala'aghi neng mazhab Maliki, Hanafi, sè ngollèyaghi bahwasanya è bâbâna ka'dinto termasuk bânnè aurat. Mon ta' dâ' nèka, noro' coba rèng binè' Messer otabâ Turki, nèka enten ta' ngibir, kèng mastè ngangghuy kaos kaki kabbhi. Ngangghuy kaos kaki. Dhâddhi ta' ngibir, pas kan è bâbâna to'ot, è bâbâna rèl-pentèl biyasana nè'-binè' Turki, bân nè'-binè' anu. Bân nè'-binè' Messer, rata-rata kabbhi dâ' nèka. Coma nèka ngangghuy kaos kaki. Waj'al, bân adhâddhiyâghi sampèyan, kumma qamisika, dâ' paghellângnga gamissa sampèyan, ilar rusghi, sampè' dâ' ka paghellângan. Bâgiyân kantong. Bâgiyân paghellângan. Wa ila atrafi, au ila atrafil asabi, otabâ sampè' dâ' bânnya'-bânnya' konco', bânnya'-bânnya' ghârighi'. Mon la kenceng, iyâ kan konco' ghârighi' la. Wa in zidta, bân lamon nambâi sampèyan, fala tusrif, maka jhâ' bi-talebbi sampèyan. Mungkin ghi' di kocong ghighi ghi' tambâna polè, jhâ' nya'-bânnya', jhâ' bi-talebbi. Sakonè'. Iyâ kan, neng Indonesia kan ta' patè. Tergantung, sampèyan manabi orèng bâdâ sè ghi' cem-macem orèng. Tapè bânnè pakon ghândhâ' nèka. Apalagi pandâ'. Dhâddhi kan ar-rusukh. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan rusukh. Anèka. Wa qad kana, bân bâdâ, bân ongghu-ongghu bâdâ kummuh Rasulillah, ponapa paghellângnga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rusukhi, sampè' dâ' ka paghellângnga tangan. Sè koca' paghellângan nèka la. Rusukh. Wa qata'a, bân angetthok Aliyun, pasal Sayyidina Ali, qamisan, dâ' ka gamis. Nèka korang arif, qamisan, dâ' ka gamis, lahu, è kadhi Sayyidina Ali, ila atrafil asabi'i, dâ' ka bânnya'-bânnya' konco'an, bânnya'-bânnya' ghârighi'. Sayyidina Ali kan konco'an ghârighi'. Maka nèka èyanoaghi. Wa qad kana, wa la tattakhidh, bân jhâ' dhâddhiyâghi pasaran sampèyan minal malabisi, dâri bânnya'-bânnya' angghuyan, illa angèng padâ ka bârâng tahtaju sè bhuto sampèyan ila lubsihi, dâ' ka ngangghuy ka'dinto malabis. Èghimma. Jhâ' aghâbây kalambhi kecuali ka'dinto èkabhuto bi' sampèyan kaangghuy èangghuy. Mon sampèyan aghâbây kalambhi sè bâdâ sè anu nèka bâgi dâ' ka orèng. Wa la tataharra anfasal malbus, bân jhâ' nyalèssè pasal sampèyan. Nyalèssè nèka, mon ta' rèya ta' ngangghuy, mon ta' rèya ta' ngangghuy. Tataharra. Anfasal malbusi, dâ' ka palèng indana, palèng ghântengnga. Nafis ka'dinto ghântheng. Dâ' palèng ghântengnga bânnya'-bânnya' angghuyan. Wa la akhsyanahu, bân bhunten palèng kasar angghuy. Palèng jhubâ' enten, palèng ghântheng enten. Dâ' remma, wa tawassat, bân nga'-pangnengnga sampèyan fi dzalika, dâlem ka'dissa' èngghi malbus. Nga'-tengnga, ta' cè' ghântengnga, ta' cè' jhubâ'. Wa la taksyif aurataka, bân jhâ' anyingkap pasal sampèyan aurataka, dâ' ka auratta sampèyan, wa la syai'an, bân bhunten sèttong-sèttong minha, dâri aurat, li ghairi hajatin, karna tanpa hajat. Napa hajat? Èngghi nèkanè hajat. Wa mata da'atil hajatu, bân è bilâ-bilâ angajhâk anarèk al-hajatu, ponapa hajat, ila kasyfi syai'in, dâ' nyingkap sèttong-sèttong minha, dâri ka'dissa' hajat. Faqul, mongko ngoca' sampèyan indahu, nalèkana ka'dissa' nyingkap aurat, "Bismillahilladzi la ilaha illa hu." Èkawaris èberri' perlindungan. Wah, mon neng kètab nèka maso' ka jhândhing saompamana. Nèka ta' mokka' pernah kemmèya, tarèk dhiddhi'-dhiddhi' sampè' para' nèngkong. Cè' ruwet cellèk. Karna abâ' la ta' biyasa dâ' nèka molaè ghi' kana'. Wa qul, bân ngoca' sampèyan, "Idza labista," nalèkana ngangghuy pasal sampèyan, "tsaubaka," dâ' ka kalambhina sampèyan. Ketika ngangghuy kalambhi, adhâbu, "Alhamdulillahilladzi kasani," dhâddhi sadhâjâna pojhi lillahi panèka kaangghuy Allah, alladzi, dzat, kasa sè aberri' angghuyan, alladzi, Allah nè dâ' ka kaulâ, hadza, dâ' ka panèka, wa razaqani, bân aberri' rejekkè Allah nè dâ' ka sèngko'. Dâ' ka kaulâ hi, dâ' ka ka'dissa hadza, min ghairi haulin minni wala quwwatin, dâri tanpa kakowadhân minni, dâri abdhina, wala quwwatin, bân teggessa dâri tanpa kakowadhân. Paparè. Wa minas sunnati, bân panèka satengnga dâri sunnat, lubsul imamah, dhinèng angangghuy surban. Wa laisa minas sunnati, bân tadâ' panèka dâri sunnah, tausi'ul akmami, ponapa malèbâr bânnya'-bânnya' paghellângan, wa kibarul amaim, bân marajâ bânnya'-bânnya' surban. Marajâ surban ta' sunnah, jhughân malèbâr paghellângan. Biyasana bâdâ rèng sufi. Wa alaika, bân anettepna sampèyan, alla tantiqa, dâ' kodhu ta' ngoca' sampèyan, illa bi khairin, kalabân bhâghus. Terkait imamah ka'dinto, sunnat, minas sunan, masyayikh kaulâ neng è Arab ka'dinto nganjurraghi sadhâjâ. Cuman, dhâbuna Al-Andalusi sè, bân salah sèttong ulama, tergantung daerahna. Tergantung daerah. Ala kulli hal, ka'dinto perbedaan ulama macem-macem. Wa alaika, bân anettepna sampèyan, alla tantiqa. Dâ' kodhu ta' ngoca' pasalla sampèyan illa bi khairin, angèng kalabân parkara bhâghus. Wa kullu kalamin la yahillu nutqu bihi yahrumu alaikal istima', bân dhinèng sabbhân-sabbhân oca' la yahillu sè ta' halal. La yahillu sè ta' halal. An-nutqu ponapa ngoca'aghi bihi kalabân èngghi kalam, arasanan ta' halal. Maka yahrumu haram, yahrumu maka haram alaika ing attas sampèyan al-istima'u pangèdhing ngèdhingaghi ilahi dâ' ka kalam. Maka ta' ollè, haram maupun ngèdhingaghi, mon bâdâ rèng arasanan dhuli ondur. Wa idza takallamta, bân nalèkana akantha sampèyan, farattil kalamaka, maka mabhâghussa sampèyan kalamaka dâ' ka dhâbuna sampèyan, wa rattibhu, bân anyosona sampèyan hu dâ' ka kalam. Yakni jhâ' su-kasusu, ator kalabân rapi. Wasghi ila haditsi man haddatsaka, bân ngèdingngaghi sampèyan ila haditsi man, dâ' ka carètana orèng haddatsa sè anyarèta'aghi masrè man ka dâ' sampèyan. Nèka lalampana Rasulullah. Nèka sakabbhiyânna bâdâ hadis nèka. Bâdâ keterangan dâri hadis. "Wa la taqta'anna 'ala ahadin kalamahu," bân jhâ' amegghâ'â ongghu sampèyan 'ala ahadin ing attas sèttong orèng kalamahu dâ' ka oca'na orèng. Mon bâdâ orèng acarèta, sampèyan kèdingngaghi. Mon bâdâ orèng dâ'-kandâ'ân, jhâ' ketthok kandhâna. Illa angèng in kana lamun bâdâ ponapa kalam minal kalami panèka dâri oca' alladzi nyatana kalam yuskhitu sè maduka ponapa kalam Allah dâ' ka Allah, ghal ghaiba akadhi arasanan. Wahdhar bân tako'a otabâ jhâuna sampèyan al-mudakhalata dâ' ka so' mamaso' fil kalami è dâlem kandhâna orèng. Sip-nyèsipaghi. Wa la tudhhir bân jhâ' mapaddhâng sampèyan liman è kadhi orèng haddatsaka sè acarèta masrè man ka dâ' sampèyan haditsan dâ' sèttong carèta, ta'rifu sè onèng masrè sampèyan hu dâ' ka hadis, dâ' ka hadis, annaka dâ' ka sampèyan masrè sampèyan ta'rifu panèka onèng sampèyan hu dâ' ka hadis. Kè' ku ta' anu, iyâ engko' la tao jârèya. Empon, la tudhhir liman haddatsaka haditsan ta'rifu annaka ta'rifu. Kèdingngaghi, iyâ. Iyâ. Èkento tegar mo'-komo' tako' orèng ka'dinto onèng kèya cè' sampèyan la tao. Dhâddhi engko' ghellâ' jhâ' kènè ya gaya, mo'-komo'. Fa inna dzalika mimma yuhishul jalis, fa inna dzalika maka saongghuna ponapa ka'dissa' dhâng mapaddhâng tao padahal ènggi la tao. Mapaddhâng kataowan, mimma padâ satengnga dâri bhârâng yuhishu sè maliyar, ta' terkontrol, ma' ta' senneng, ponapa ma'al jalis dâ' ka orèng sè ngapolong toju'. Orèng ta' senneng aè. Wa idza haddatsaka insanun, bân nalèkana acarèta ka dâ' sampèyan insan bhâsa sèttong manossa bi kalamin kalabân dhâbu au haka otabâ hikayat acarèta pasarraghi orèng lakè ka dâ' sampèyan hikayat dâ' sèttong hikayat. Ala ghairil wajhil manqul ing attas laènna jhâlân sè ènokèllaghi. Bâdâ orèng acarèta lopot. Fala taqul, maka jhâ' ngoca' sampèyan lahu è kadhi orèng laisa kama taqul, tadâ' ponapa carèta, kama taqul panèka kadhi ollèna ngoca' sabâb. Bânnè dâ' iyâ, bânnè cangkakè jârèya. Walakinnahu, tetapi saongghuna ponapa ka'dissa'. Napa sè èkacarèta hadis kadza wa kadza, panèka kadhi. Jhâ' ngoca' bânnè kasala kè bânnè. Cora'an dâ' iyâ, yèn cang anu dâ' remmo, koncang dâ' iyâ, yèn. Jhâ' mapaddhâng nyala'aghi ka orèng, tapè sisipkan sakalèna tao jhâ' sala. Fa in ta'allaqa dzalika bi amrid din, maka lamun ahubungan dzalika ponapa sè hikayah bi amrid din, kalabân urusan agama, kalabân parkara agama, mungkin urusan agama, fa arifhu shawaba bi rifqin. Maka bherri' onèng sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' orèng, as-shawaba dâ' sè bhendher bi rifqin kalabân alus. Mon kèn urusan agama ta' nèng biarkan, kèn makè ta' nèng biarkan, jhâ' padâ saladhârân magigir. Bi rifqin kalabân.